إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn nou pou tande dan namaz Isha, sirtou dan deziem rakat, kan imam finn lir lafin soura 83, soura Mutaffifin, me avan nou vinn avek li, ser frer, ser, li bon nou rapel noumem enn de bann kiksoz ki gard nou vivan. Gard nou vivan vedir li ed nou lor bann aspe dan nou lavi de toulezour, ki amenn ninport ki tanpet, ki siklonn, ki ouragan, ou trouv ankor pe tini ferm. Trouv ankor pe tini ferm. Ki fer, ki kiksoz ki devlop ou dan sa fason la? Enn de bann kiksoz ki pou ed ou ladan, ser frer, se ou krwayans dan zour Qiyama. Ou kone nou dir li enn zour. Me selman, li koumans depi soley lev dan lwes, li al fini ziska dimoun la swa rant dan Jannat, swa rant dan lanfer. Tou sa etap la, se parmi bann konesans primordial pou enn selwi ki dir li enn mizilman, li oblize kone. Pa li bon li kone, li oblize kone. Dan din ena bann konesans, li pa retourn lor ou, li retourn zis lor sertenn kategori dimoun, kouma par exanp leritaz. Pa tou dimoun bizin konn leritaz. Me selman lefe ki ou pe fer namaz, ou pa kapav pa kone ki kiksoz ki kas wouzou, ki kas ghousl, ki kas namaz. Kouma ou fer namaz alor? Ou fer wouzou pou 3 zour, 4 zour? Donk, ena bann konesans ki enn personn, li pa gagn drwa dir, "Ayo, sa mo pa kone." Non, to pou kondanab devan Allah. Parmi ladan, san okenn dout, se lezour Qiyama. Kifer? Parski li form parti dan nou pilie, dan nou krwayans, dan nou lafwa. Pa bizin ou konn li dan profon avek bann diverzans ki pa, non. Me selman ou kone de baz, ena enn zour kot nou pou bizin releve, de baz ou kone ki sak parol, sak aksion ki ou'nn dir, ou pou et kestione, de baz ou kone ena bann liv ki pou done. Se pa bann liv ki ou al swazir, se liv ki ou'nn fer ou aksion lor later, ou pou bizin regete, ou konn sa bann kiksoz la. E parmi ladan, ser frer, kan ou get bann evennman, bann etap, letan sa krwayan la, sa dimoun ki ti ena lafwa dan Allah, li pe pas so zour Qiyama konpare ar selwi ki ti lekontrer de li. Kone, parfwa nou pa rann nou kont. Letan nou get bann dimoun lor later, ena kouma fer dominer, ena kouma kokin, ena lalis sa. Ou kalkile get sa, hein? Allah pa trap zot. Konbien tan ou le li fer sa? 10 an, 20 an, 30 an, 40 an, 50 an? Li pa kapav fer sa 100 an, parski pa kapav depi dan ber li koumans fer dominer. Fode li ariv enn sertenn laz, so seytann inn pran, a se moman la, li kontign fer dominer. Ou le met enn 60 an dominer li'nn fer lor later? 60 an dominer ki li'nn fer 24/7. Ou konpare ar kantite letan ki enn zour vo opre d'Allah. 60 an la ki vo? Nou pran li. Enn zour dan axirat vo 50 000 an lor later, 50 000. Nou pran li, 50 an dominer li'nn fer. Letan mo pran 50 000, mo diviz li par 50, li fer mwa 1 lor 1000. 1 lor 1000. 1 lor 1000. Sa kantite la ki li'nn viv la, li, 1 lor 1000. Res ankor 999. 999 la, kot sa li bizin al pase aster? Lao. Kantite dominer, kantite zwir, kantite kokin to kapav kokin. Ariv enn zour to bizin mor selman. Be kan ariv sa moman, kot ou dire sa mizilman la pou dir, "Oh Allah, mo get halat bouch enn kout bouch. Mo anvi get li. Oh Allah, mo anvi get enn kout," ou dire bann ki ti pe fer dominer kouma, kouma li apele sa, mo bliye so non. Anfin, bann dimoun, mo bizin bliye zot non. Me selman pou servi zot non kom lexanp. 8 an li res dan koma. Ariel Sharon. Wala, mo anvi get li enn tigit. Ou kone, get kouma ou pe riye la. Kifer ou pe riye? Ou bizin pa riye lakoz mwa ki pe dir ou sa. Ou bizin riye parski dan ou krwayans, ou bizin ena sa konviksion la, ki Allah pou fer nou get sa bann ki'nn fer dominer la. Kouma ou kapav dir sa? Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Nou fek tann sa dan namaz Esha la. Bann ki ajramu vedir bann, tradir li literal, bann mujrim, vedir isi nou tradir li par kriminel, vedir bann ki viv dan dezobeisans Allah. Pa'nn dir kafir la, hein? Pa'nn koz non-mizilman la. Li dir sa ki viv dan dezobeisans Allah. Vedir mem li enn mizilman, me selman ki li finn amenn so lavi, kouma nou dir, li'nn viv dan life, ki zot abitie fer ar nou? E sa larzan to koumans vinn namazi. Si ou tifi koumans kouver laz 12 an, e sa larzan to koumans anvlope. Li santi li ot parmi bann lezot kouzinn la. Li vinn sa lagrin ilayti la, la. Parski li boukou ot konpare ar lezot. Oh, to al kolez islamik, twa. Koumsa. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Isi, ضحك vedir riye. ابتسم vedir souriye. Ki diferans li fer? Seki ابتسم, sa li vinn par mwa. Mo kapav ri avek ou, fer enn sourir. Me ضحك, fodre inn ariv enn kiksoz ki provok sa rir la de mwa. Fodre inn ariv enn aksion, lerla mo riye. Sa ضحك. Se pou sa ki hadis la dir nou, يضحك الله. Allah subhanahu wa ta'ala, li ri avek enn personn ki leve pou fer tahajjud, li pe lev so madam, so madam pa leve, li pran delo, li zet dan so figir. Donk, fodre ariv enn aksion pou sa reaksion la, ha. Lerla ضحك vini. Isi, يضحكون. Ki zot pe riye? إن الذين أجرموا كانوا, kisannla zot pe riye? الذين آمنوا, bann ki ena iman. Pa'nn dir ki zot ti pe fer la. An dot mo, lefe ki to ena iman pou bizin fer mokri avek twa, wi, non? Be kifer to gagn traka pou to fer salam? To per bann la ri twa, zot pou ri twa. Kifer ki to trouv mwa dan lasanser, ki to pa kapav fer salam la bien? To vinn gaga? To vinn gaga? To pe onte? Kifer? Non, to fer salam, bann la pou riye, tann mo arab. Be lefe ki to ena iman, li fini provok la, riye la. Sa de baz sa, parski Allah dir, من الذين آمنوا, depi bann ki ena iman. Pa'nn dir ki aksion zot fer. Allah subhanahu wa ta'ala kontign dir, "وإذا مروا بهم يتغامزون." E kan li pas pre, premie la ti zeneral la. Aster li vinn enn tigit pli spesifik. Kan li pas pre avek li, zot fer bann komanter. Zot fer bann komanter. Ou a dir, fini prepar nou pou sa. Si Allah inn fini dir nou sa, be demin kan ou pas ladan, ou ankoler? Parol Allah vre. Ou dir, ou pe kontan aler la. Ou pe viv enn ayat Quran. Nou pe viv enn ayat Quran. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. To lekol zordi, mo rod la, lor sime, mo trouv enn bay. Ek so labarb, sa, li rant lakaz, li rakont so explwa. Li rakonte ki li'nn fer. Pou li, sitan sa inn mark li, kan li'nn azir koumsa avek enn selwi ki ena lafwa, li al rakont sa lakaz tou. Ki kalite pou li gran zafer la? Ki bann kiksoz ki ou vinn rakonte lakaz? Ti pe fer leson, enn kout lanbilans inn pase. Sa ki to pou al rakonte lakaz? Oubien to pou al rakont si inn arive enn kikenn ti pe asiz lor sez, enn kout sez inn kase, e to al lekol zordi. Sa ki li'nn koze 45 minit la, to pa rakont nanye, non? Kifer? Parski sa kiksoz ki frap twa premie la, sa ki to al rakonte. Donk, kan zot retourn zot lakaz, zot al rakonte. An dot mo, kan zot finn mal azir avek enn personn ki ena iman, pou zot bizin enn gran kiksoz sa, wi, non? Touletan pou ena sa dan enn kikenn ki viv dan dezobeisans Allah. Ki kiksoz? Kan li finn fer boufon, li finn donn difikilte, li finn donn taklif enn kikenn ki ena iman, pou li enn gran explwa sa. Enn gran explwa sa. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne e li dir, "وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون." Kan li pe rakonte, zot donn zot rezon aster. Zot donn zot rezon. Pa'nn sit okenn rezon la. Zot zis fer mokri, zot al lakaz, zot rakonte. Ki zot dir? E li pe bien fer la, li. Li krwar Allah kontan li tousel. Li krwar Allah kontan li tousel, Allah kontan li tousel. Kone ki ve dir sa? Zot zistifie zot lignorans. Zot zistifie zot legarman. Zame dan lafami inn ariv ou koumsa? Kan ou'nn desid pou met lalwa Allah an pratik, pa zis li boufonn ou, li gagn pou zistifie, pou dir ou kouma, ah, nou viv dan enn pei non islamik, to dir mwa kouma pa kapav pran loan. Wi, ou pou tande. Ou pou tande. Ki, fek la Covid, gouvernman donn 100 000 loan. Al chek dan lalis konbien mousalman ena. Al chek dan lalis. Non, me gouvernman donn fasilite ki ou pa gagn drwa. Kouma nou pou avanse dan lavi? Hein? To sak pa ki to fer dan lavi, dan fos sime, to avanse tigit, pli pre lanfer. Li ale paralel sa bann pa la. Sak pa ki to rod avanse lor later par mwayin haram, to pe avans parey kot sa, dan lanfer. Fode pa to krwar enn explwa. Fode pa to panse ki tou lesime menn a Rom. To dan Port Louis, to dan Moris. To gagn loan, gouvernman inn donn twa, enn fwa nou'nn pran, enn fwa nou'nn fer lavans, enn fwa pou resi kouver, pou resi kouver. Mem to resi kouver to loan. Ou kone, parski azordi, sirtou kouma ou rant dan gouvernman, ou trouv mutual aid net koste avek ou, ou kalkile, ou ena 30 an servis devan ou, ou lapey tan li koup zis 20 000, dan sa ki li donn mwa la, mo gagn mo lakaz, mo gagn mo loto, be, korek. To krwar vremem li koumans koumsa? Li ti zis sifi to mazinn de kiksoz avan to met to signatir lor enn loan. To zis mazinn kouma to signe, to deklans enn lager kont Allah. Mwa pa bizin to dimande sa ki pou gagne. Fa'dhanu biharbin min Allah. Atann lager depi Allah aster. Ek deziem, mazinn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan li dir, parmi bann riba, ena lintere, ena loan, ena ofet 72 laport sa, ena 72 fason pou to fer li, pou to kapav pran, tom dan riba. Pli tipti ladan, pli tipti, tiny, pli tipti. Plito to ti gagn relasion avek to mama ki to al met sa signatir la. Ya Rasoulullah, pa koz koumsa. Ou atann enn profet koz koumsa avek ou? Plito to gagn relasion avek to mama ki to al met signatir kot misie Arel la, SBM, plito to gagn relasion avek to mama. Pa fer sa. Mazinn ou, Leprofet pe koz enn langaz koumsa, non? Donk sa pou montre nou, ser frer, letan ou pou dir sa pa bon, ki ou krwar, ena pa pe riye lakaz kot li la? Pe riye la. An lane 2022, pe dir loan pa gagn drwa, li krwar dan pei islamik isi. Ok, bay. Roule ou. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir. Li dir, "Wa ma ursilu alayhim hafizin." Kone, sa bann dimoun ki pe komant la la, ki pou koz lor ou la la, pa zot ki ou gardien, hein? Sa ki nou bizin konpran, pa definir ou happiness, ou obzektif, ou zefor par lopinion bann dimoun alantour de ou. Zame ou fer sa. Ou deklans enn travay, ki to pe al fer ta, sa perdi letan sa. Ala, ou arete. Ou koumans enn deziem travay, ayo, li bon, mo pa dir twa non, selman. Pran letan sa, hein? Ala, to arete. Me kan ou pou resi? Mem pou enn fi, enn madam, lakaz, ou dire li ena anvi fer enn proze pou limem, ayo, to bizin al kre konpagni, to bizin al labank, to bizin ouver enn kont, tousala. Ayo, arete. Nou definir nou bi lor later, sa ki nou anvi fer, nou pe baz li lor lopinion lezot, frer. Pa fer sa erer la. Zame ou pou kapav fer kiksoz. Parski bannla pa'nn avoy kouma gardien pou vey nou sa. E ni nou finn avoy gardien pou vey zot, les zot trankil. Li lib pou donn so lopinion, pou dir so komanter, me pa sa ki definir mwa. Komie inn aret fer komie aksion, lakoz dimoun inn koze. Kifer ou fer sa? Ki li swa kote letid, ki li swa dan so size ki li'nn pran, ki li swa so travay, ki li swa ed ki li'nn anvi ede, kouma li gagn premie kritik, ayo, lese. Pa dekouraze, pa fer sa. Pa fer sa. Lontan dir rant isi, sort laba. Li pa gagn rantre isi. Li pa gagn rantre isi, pa gagn letan pran kont. Kifer? Wa ma ursilu alayhim hafizin. Pena personn ki nou gardien lor later, ki nou bizin gagn zot traka. Me selman de la ki zour Qiyama vini. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fal yawma alladhina amanu minal kuffari yadhakun." Boul la vire, man. Enn bel boul la vire. Aster Allah dir, "Fal yawm", azordi, azordi. Tou sa ki nou'nn rakont twa la, sete dan sa 50 an, 60 an ki to ti lor later la, sa. Bann inn fer koumsa, ale, ale, ale. Fal yawm, azordi. Parski azordi la, li al ziska leternite, pa existe so lafin. Kone enn dimoun kouma li ete, kan li'nn vinn lor later, enn kiksoz ki li garanti, li bizin mor. Enn kiksoz ki li garanti sa. Lefe ki to'nn pran nesans, to bizin mor. Me zour Qiyama kan koumanse, konsernan enn abitan Jannah, lanfer, premie garanti ki ena, se kwa? Pena lafin. Pena lafin sa, pou leternite. E ou kone ki drol? Allah subhanahu wa ta'ala, touletan mazinn li, ser frer, ser, tou kiksoz ki ena dan axirat, li finn donn nou enn ti lexanp dan dounia. Tou. Koz enn kiksoz dan axirat, li donn nou enn ti lexanp dan dounia pou reflesi. Lanfer kouma ete, roule demin gramatin, roule ziska 10 er, answit pran to lipie kot serk lesapman. Ki arive? Be, mazinn twa, ha, enn lor 70 sa, lao ena 69 ankor, pa azout ladan. Ki to anvi kone dan axirat kouma ete, lor later Allah subhanahu wa ta'ala inn fini donn nou, inn fini donn nou so lexanp, frer. Ou anvi kone ena kiksoz pa termine, ale kalkile oumem. Ki sif lor ki sif termine? Le nomb. Ki so lafin? Pli gran matematisien kapav dir nou lor ki sif termine? Lor later ena kiksoz ki pa termine, wi, non? Kisannla ki met sa? Allah mem. Pourtan, alfabe termine, wi, non? Alfabe termine, sif pa termine. Kifer Allah inn fer sa? Zis pou nou resi konpran, ena kiksoz ki pena lafin alor. Si li met sa lor dunya, kone lao la, lavi la ki pa termine selman. Lavi pa termine lao. Donk, kan nou dir فاليوم, apartir de la li koumanse. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Aster la, bann ki ti pe viv dan dezobeisans, aster la, bann ki ti ena lafwa ki koumans riye. Get bien kan, par ki li koumanse. فاليوم, o donk azordi. Vedir ki kiksoz ki fer nou riye. Zot pankor ariv nanye. Zis nou iman ki finn fer nou kone ena enn zour apel Qiyama, letan ariv zour la. Ala nou koumans riye aster. Get bien ki'nn fer koumans riye la. فاليوم, fa. O donk sa zour la, to koumans riye twa aster. Vedir, tank enn dimoun, li ena lafwa, li ena krwayans, ena enn zour ki apel zour Qiyama, laba ki mo pou riye. Be lor later, nek tini twa? Lor later tini. To kone lindi mwa ki gagn lapey, wi, non? Pa toulezour to pase to riye ek bourzwa. Li pou to pey twa aster la. Toulezour to pe fatige, to pe rant tar lakaz, to pe gagn some, to get li, li pou pey twa, li pa pou pey twa. Parski ena enn dat ki peye sa, le 26. Ki aksion to pou fer, li pa pou pey twa. Me ki to pou fer lor later, Allah pa pou donn twa aster la pou to riye, pa prese. Atann sa zour la vini. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Answit, ki li dir? على الأرائك ينظرون. Sa bout la ki inportan, frer. Relir ayat la. Ou konpran? Ou deza trouv koz koumsa, ou? Kan enn dimoun asiz koumsa, aram se alez. Dimoun rant kot, ki ena, ki to bizin? Ou trouve? Relir li. على الأرائك. Ofet, araik, bann divan, on dire bann, kan ou kas poz koumsa. Ki ena fer? Koumsa ki nou pe get zot la, frer. Koumsa. Ki deskripsion ou bizin ankor plis? Nou, kan nou get, par exanp, dan Lindepandans, le 14 Zilye, kan ou get dan Champs-Élysées, swadizan prezidan lao, kouma li pe gete. Kitfwa lavey li pa'nn dormi la, li oblize vini selman. Me pou nou, ena enn bi ki fer Allah fer nou vinn la. Ki fer? Ale rad, get bann ki ti pe fer domine lor later, get zot la, get zot la, get zot la. Get zot la, trouv zot la. Bann ki anba, touletan salie bann ki lao. Sa zour la, bann ki lao ki salie zot. To pe rapel mwa, to ti pe fer mwa domine lor later. Mwa. Nou bizin ena konviksion ki pou arive sa zour la. Pou ki kan lor later, nou pe trouv tou sa linzistis la, kontigne twa. Kontigne, ki mo pou kapav fer? Mo pa pou kapav fer nanye aster la. Letan sa konviksion la ranforsi dan nou, ser frer, ser, pena nanye pou fer nou per. Anplas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون." Eski to finn gagn kit rekonpans pou sa ki to ti pe fer lor later la? To ti pe gagn zis satisfaksion intern. To ti pe fer dominer. Pa peye pou fer dominer. Pa peye, ha? Me selman lakle ladan, ser frer, letou kan ou relir li, kan ou al lakaz dan soura 83, soura Mutaffifin, get lafason ki Allah prezant devan nou, kouma nou revandik bann ki'nn fer dominer lor later. Get lafason ki fer. Eski Allah inn koz zot pinision la? Pa'nn koz zot pinision la. Inn koz enn pou enn. Lor later, to'nn bien fer mwa boufon, azordi mo tou fer twa. Pinision, ha, Allah, avek Allah to al gete aster. Me selman mwa, mo kone, mo'nn fini regle, zis ar get twa sa ki to finn pase. Sa, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha, kouma dir, ser frer, ser, dan deziem rakat sirtou, enn de bann soura ki finn revel dan Makka, me malgre sa, amenn nou pou rapel lor bann komers.